tsis tau. Koj puas vim hais tau zoo kawg mas. Suav txog peb ua. Ib ob peb. Nyob zoo na, kuv coj nej los saib peb cov paj no. Cov paj no zoo nkauj kawg li, zoo ua tshuaj thiab zoo mob duav na. Yog es nej leej twg mob ces tuaj hu maiv tuaj rau kuv es kuv nqa tuaj kho nej na. Yog tias leej twg tuaj ntawm peb haj paj no thiab haj txiv lwm no kuv yeej txais tos txhua tus na. Peb hav paj no zoo nkauj heev. Peb tiaj txiv lwm thiab peb hav paj no zoo nkauj kawg li. Tau. Yog leej twg tuaj thaij duab los yeej tau tib si na. Zoo nkauj heev na, sawv daws na, tiaj paj no zoo nkauj kawg. Cov paj no nws yog màu ntsis tím na sawv daws. No zoo nkauj kawg. Ob hnub nej tuaj kuaj nej pheej hais li cas? Ob hnub peb tuaj kuaj es peb tias, txhob koj nej tsob los, es nej cog ib hav koj ntsa los cov tsob koj cov diaj pem liaj, nej li os, leej twg li no es tias li ho li peb ne. Yooj yim thiab puas yog? Hnub no koj nqaij kawg los? Nqaij nqaij wb xwb li tsis txaj muag los. Yog ib yam yus tsis muaj tswv yim hais. Koj saib lawv tim lawv ntsia ua luaj tuaj. Ib tug hais thais yus mam hais lawv qab no mas yus paub hais. Ua ib yam wb hais no hab paub hais. Thaij duab xwb mas nyob kom chụp ảnh mas, tau kiểu chụp ảnh mas. Hello, nyob zoo. Thaij duab no muaj ntsis txaj muag thiab tiag, zoo nkauj kawg sawv daws. Koj ncig ncig mus ncig los thov paj ko. Koj txuj muab paj tuav ua koj txuj niag hniav mas. Yuav no loj.